Jotono hambai sari kaham जों jotono saimanjak Tripura ha gwnangwi chini takuk khoroknwi Ikphai college ni student lamao boni gari nos tongma yagulo chief minister ni je convoy phai tongma jarao kebemu nukjakha abono rwgwi Tripura ni traffic police borok khoroknwi no aroni romwi tlangwi bongni je traffic office aro tlangwi borok no belai hanang pinang khaikya hanang pinang ni yagulo borok no bukha top kam already medical test ni pore already tabuk proman wngkha je borok no belai butok eba hanang pinang khaijaka phiaba chini Tripura rajyo o kaisa incident simiya chini Tripura sa bosongni kwbangma amtwi incident जों nugo जों abagwi phiaba जों kuno justice maya কয়েকদিন जों thino chirkhoklaio olo pogwi thanglaio justice maya abagwi angko kwchara muchungo जों thansa wngwi khorang mati satai klaio pal khorang mati satai klaio tamni himake tini borok khaijaka khna nung ang jekunu borok khaijagwi manphiru abagwi जों kwrak ke thansani bisingtwi kwchak kufur kwkhwrang hwnlaiyawi एकदम kwrak choba kwrak ke एकदम जों thansa ke je borok je bunai kishor bonik khnei bungo khori phaikya tai bini logi tai khorongnai bo tongo hnei chintha report tongo borok no tomung action nahajakya tomung jori chini bujangnai takuk khoroknai jori justice maya जों te bwskango te khorang kotor जों mati satai klaio जों ready ma tongnai tamni himake kwbangma thai kwbangma jagao chini Tripura sok hanang pinang khaijagwi tongo romphre jagai tongo bujagwi tongo phiaba chini kun justice kwrwi जों ki haike manga thangsinai chini Tripura sa bosongni kwpal kamtwi mangdang sinai amo जों bujithai जों uansuktai abagwi khajang takuktai bukuksong phaiji जों pal khorangtwi salayano pal ke जों state government जों pressure marnai chief minister Biplab Kumar Dev bono जों pressure marnai bini je proshashan tamko choli tongkha ekta lamao gari nos tongwi mano gari nos tongmani abo keboni jinis chaka khaya abo ekta missionary manui bongwi mano phiaba borok no chinje takuk khoroknai borok tlangi jebabe o khaikya ab belai saya klaio bo chief minister ngai mano bini convoy phaino mano phiaba lama sorok chief minister ni bagui simi swnamjakya public ni lama public ni bagui se lama swnamjago bo chief minister phaipuro gari nosto huni je o activities mani baja tomung mani belai selangmaisa tomung ang haino hai ani paithako kwcharmung जों tai amtike tongwing lailia tini hai khaijago khnai khaijago soni te mungsa khaijago amtike mang chini Tripura sarokke thungjana mang nungsu abagi phaidi जों tini khumulongo TSF ni lwajingbai already जों rally khaipaijak जों khorang tisajak already press meet bo khaijak जों omonse te kotor choba ma khelainai phaidi palbaksa khorang tisalayano hambai।